What's up, balik lagi sama gue guys. Oke, sini gue mau main game Cat Mario Force step kedua. Oke, nggak usah lama-lama, kita cek bisa saja videonya. Oke, sini sudah berada di step kedua. Oke, kita loncat. What the fuck, gue lupa. Terus awas. Oke, oke, udah. Oke, kita masuk. Ini dia, sini sudah banyak jebakan. Kemarin udah gue mainin. Oke. Kurang maju. Buset deh ini game. Oke, sini gue udah tahu jebakannya di mana, tapi nggak sampai habis. Oke, di sini ada, awas. Oke, di sini nanti ada jatuh. Oke, sekali lagi. Wait, ini nggak bisa diinjak. Oke, di sini masih ada. Sabar. Oke. Kan udah pertama langsung mati. Mulai apa sih? Oke. Ada lagi, kemarin awan jatuh. Sekarang ada yang lagi naik. Oke, kita sabar aja. Terus oke, terus ini tadi ada jebakan. Oke, sekali lagi. Oke. Oh, ternyata kalau kita lebih cepat mundur, dia turunnya juga akan lambat. Oh, gue paham. Kemajuan peta. Oke. Pas kena. Oke, sini. Di sini dia. Hahaha. Hei, jadi balik jadinya ya Allah. Mau apa sih game? Stres. Oke. Sabar. Oke, kita tunggu dia kesini tuh, yang nomor 3 akan jatuh. Oke, 1. Oke. Loh, ini ada 3 bendera. Yang mana? 4. Oke, kita cip kembang kuncup, pilih mana yang mau dicup. Oke, yang nomor 3. Nomor pertama deh, kayaknya nomor 2. Buset deh, yang nomor berapa itu? Oke. Kita tes yang nomor 3 nanti.
salah pencet lagi gua. Serah lo. Buset dah. Putranya lo. Game udah hebat main ini. Oke, yo stop. Oke. Oke, kita coba nomor 3. Wes, berhasil. Berarti ini yang sisanya salah. Mana jatuh lagi itu semua. Oh, jadi bisa naikin. Ada juga nggak bisa. Ya, tolong. Bola apa sih game? Jadi yang namanya nggak bisa. Oke, terus ini bisa. Oke, bisa. Oke, jauh. Salah lagi. Buset dah. Oke, berarti kita kasih ini terus ke sini. Oke, terus. Oke, nice. Yo. Udah. Salah pencet. Oke, sabar. 2 ke 4 terus ke 5 terus ke 7 8 dan terus. Oke. Penasaran gue nih. Oke, masuk ke mana? Astaga. Gimana deh itu nomor 1? Oke, nomor 2, nomor 4, nomor 5. Oke, gue harus tamatin ini game. Gue harus selesai ini. Salah pencet lagi. Oke, kita sabar. Oke, ke nomor 1, nomor 2, nomor 4, 5, terus 6, 7, 8, terus. Oke. Mana udah punya gua? Iyalah, hilang. Buset. Nggak jadi tamat ini game. Wes, yaudah, karena gue nya hilang, jadi sekian dulu video dari gue. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel gue, dan see you next time.